dyna ni. Mwy na lai am wythnos arall wedi dod i bendu. A nath Robin yn dda iawn, felly llongyfarchiadau mawr. Ond i gloi rhaglen dydd Gwener, i ni yn ymweld â'r Clwb Clecs. Ac ar y panel ni heddi, mae Sian Jones, Lisa Fearn a Gwenno Dafydd. Croeso cynnes i'r dair ohonoch chi. I ni'n dechrau prynhawn ma felly gyda y thestyn am ymgyrch gan dadau sydd eisiau cael yr hawl i aros dros nos yn yr ysbyty ar ôl i'w partner cael babi. Cyn i ni glywed eich ymateb chi, i ni am glywed ymateb pobl Pwllheli. Os di'r fam mae'r tad yn fodlon, a dyna ma'n nhw isio, iawn. Ond os nag di o isio, dwi'n meddwl bod isio perswadio fo. Pan anwyd y mab cyntaf i mi, yn ôl yn y ganrif ddwytha, doedd y gwydd ddim yn cael caniatadu i fewn pryd hynny. Ond erbyn gen i'r ail fab, byddwn yn cadod ac oedd y peth yn dipyn gwell profiad i mi. Dwi'n gwybod beth ymwneud beth i barn y gŵr yn dydy. Mae swn i'n meddwl bod nhw'n licio bod efo nhw cael cwpweini felly. Da'n dweud beth am hynny. Mae fyny i'r person i ddyn. Be maen nhw'n gyfforddus efo, sy'n ni'n credu? Dwi'n meddwl bod oedd o'na o'r cychwyn cyntaf. Ac dwi'n meddwl bod hynny'n bwysig iawn i'r plentyn ag i'r tad. Ac iddo fo gael ei teimlo bod o'n cael ei adael allan. Mae rhaid i'r fam fod yna wrth reswm bydd. Sgyn i ddim dewis nag oes. Na, bob peth yn iawn. A mae'r tair ohonoch chi'n fame. Beth oedd eich profiadau chi? Sian, yn i ddechrau gyda ti. Wel, o'n i'n falch iawn bod yn ngŵr nawr. Ond nath em aros dros nos, a bod yn onest, o'n i'n falch iawn bod o ddim wedi aros dros nos. Oedd e'n neis iawn bod e wedi gadael, o'n i'n cael llonydd. Ond i'n ymdopi efo'r sefyllfa cael babi am y tro cynta. Ond i'n falch iawn o gael just amser i fi drio bwydo hi'n hunan, hen fod rhywun arall yn deud wrthai, wel, falle sa'n well i ti'n neud e ffordd un, falle sa'n well i ti'n neud e ffordd arall. Oedd e'n neis iawn i fi cael deud bye, a wedyn cael yn sbwylio pan oedd e'n dod i weld fi to efo bethau chymod, blodau neu be bynnag. Oedd e'n just yn neis bod e yna dros y cyfnod lle o'n i'n rhoi genedigaeth, ond wedyn mynd. Ond hefyd yn gymorth i ti bod e wedi cael noson dda agwsg i fod yn barod i dy helpu ti. Oedd e'n mwy o help i fi y diwrnod wedyn ni, pan oedd e'n dod i weld fi ac yn ffres wedyn a gallu cymryd drosodd ychydig os fi gyda na bod e'n y trwy'r nos ac o'n i'n cael llonyddwch yn ystod y nos. Wel, mae'n ffrind i ni sy'n newydd cael rhyw fabi rhyw bythefnos yn ôl yng Nghaerdydd ac iddyn nhw i'r cwpl mi oedd na wely dwbl. Lle oedden nhw'n gallu aros a oedd y gŵr yn gallu aros. Gwenno, se chi di hoffi? Wel, dweud y gwir, pan nes i roi genedigaeth, nath e bara 47 awr, so o'n i wedi ymladd erbyn diwedd. Ac dwi ddim yn gwybod sut nes i ddod trwy'r noswaith yna, beth bynnag. A beth diwethaf chi, eisiau cwtch yn y gwely, mae'n siŵr? Wel, nawr, dwi'n licio cwtch, ond dwi'n meddwl llonyddwch o'n eisiau mwy nag unrhyw beth. A dwi'n meddwl bod e'n syniad gret, ond ar y llaw arall, pan da ni'n torri lawr ar gymaint o wasanaethau gwahanol yn y gwasanaeth iechyd cenedlaethol, mae eisiau edrych ar y blaenoriaethau fan hyn, yn oes e? A dwi ddim yn meddwl bod e'n gam ymlaen mewn gwirionedd, achos mae e'n, pan chi'n rhoi genedigaeth, chi'n neud y gorau, ond i'ch eisiau llonyddwch a chi eisiau tawelwch a symud mlaen. So, a gweud y gwir, bydde well gynnau tas ar gŵr yn mynd o'na. Ond Lisa yw yr arbennig gwraig, fes ni'n dweud. Beth oedd y brofiadau ti, Lisa? Y broblem oedd gyda fi, wrth gwrs, gyda pob un i blawr un gynta oedd pwy oedd yn carco'r lleill adre. Wrth gwrs. Felly i fi, o'n i moyn yn tra bod fi'n cael y babi yn ystod yr enedigaeth, ond wedyn oedd e'n neis i weid cer gartre nawr, edrych ar ôl y gweddill, dydyn nhw gyda nhw bore fori. Wedyn mae e'n cael cyfle i gael awyr ffres, fynd ti fas, gweld y plant, a wedyn dod nôl ata i. A fydda i wedi cael, fel ti'n gweud, tyma bach o dywelwch. Felly tair ohonoch chi'n ynfrydol fyna. Bendant. A fel tad yn un, mae gen i un fab, nes i i'r ysbyty a gweld e'n cael ei eni a wedyn gadael, a yn bersonol, fydden ni ddim eisiau aros yn yr ysbyty. So well dy fi, mae'n gytro fi. Ond nid o'r waith, pawb at i at i deg. Wel, yn union, mae eisiau gwneud y pethau yma'n dod, mae eisiau gaffi yn y ffordd iawn. Nawr, erthygl arall sydd wedi tynnu'n sylw ni, o'n i'n clywed lot amdano fe, ar y radio, ar y ffordd lawr bore yma hefyd, bod ni ddim yn gweud y gair diolch. Mae lot o bobl yn gweud ta, cheers, ag ati. Ydych chi'n teimlo fod yn bwysig i ddefnyddio'r geiriau iawn yma ar gyfer yr achlasuron iawn? Ydy. Bendant. A hefyd, dwi'n teimlo un peth sydd ddim wedi digwydd gymaint o hynna dros y blynyddoedd ola yw llythyrau diolch. Dwi wrth y modd, dwi wastad wedi cyflyru mhlentyn ni i sgwennu llythyr diolch. A dyna beth yn od, achos pan oedd un i'r ysgol, oedd dyn nhw ddim fel tasyn nhw'n canolbwyntio ar sut i sgwennu llythyr teidi. Oedd yn un pan oedd un i'r ysgol. Ac oedd hi'n rhoi pethau bach rhyfedd iawn yn ei llythyrau. Siwd i chi, tick the box. Gweddol, da iawn.
So mewn ffordd, oedden nhw'n eitha unigryw a mae'n rhan o'i hanes hi. Ond dwi yn licio cael llythyrau diolch, mae rhai fi ddweud. Os dwi wedi mynd mas o'r ffordd fi i wneud rhywbeth, mae'n neis i gael cydnabyddiaeth. Ond Lisa, beth am ti'n fam i bimp fel dyn ni wedi sôn? Ydy e'n anodd i ddysgu'r plant, chos dwi'n cael yn hi'n gytra, chos maen nhw yn gweud ta, maen nhw'n pigo'r pethau melan. A mae e'n bwysig, dwi'n meddwl, i ddysgu'r geiriau'n iawn a bod nhw'n gweud y pethau iawn. Wyt ti o'r un fath? Dwi ddim yn galed, mae jyst yn fater o cadw atyn nhw trwy'r amser, gweud diolch. A yn ymal iawn, dwi'n gweud diolch ta na dim byd na cwl. Dyn nhw'n gweud dim. A fel chi'n gweud, dyn nhw ddim yn ysgrifennu llythyron diolch. A dyn nhw ddim yn gyfarwydd â ysgrifennu llythyron, achos mae popeth yn e-byst dyddi yma. Mae popeth yn llai ffurfiol a popeth yn fwy casual. A fi'n credu yn bwysig i gadw at rhyw fath o ffurf. Hyd yn oed sy'n nhw dim ond yn deall ac yn gwybod amdano fe, hyd yn oed os nag yn nhw'n defnyddio fe gyda'i ffrindiau nhw pob dydd. Sian, sut ydych chi'n ymateb os yw bobl ddim yn gweud diolch yn fawr? Achos yn aml heddi ni mewn siop neu ni'n aros i gar basio. Dyn nhw'n dangos diolch, dim unrhyw fath o diolch. Mae'n bwysig i ddweud diolch, ond mae'n gymaint o ffyrdd o ddweud diolch yn dod e. Mae'n ffordd o ddweud diolch wrth mynd am bryd o fwyd, neu talu am bryd o fwyd, neud cacen. Dwi'n gallu coginio os ni'n mynd neud cacen, ond ta waith yma ni. Neud cacen, neu anfon blodau, anfon text. Ond mae'r gair, dwi'n meddwl bod deud diolch yn deud lot am y person. Mae'r gair i hunan, thank you, yn Saesneg. Wrth gwrs mae'n eiriau fel fab, cool, pob math o eiriau am thank you. Ond yn Gymraeg hefyd, mae yna diolch, iawn, dim problem. Diolch rili'n cymryd lot i ddeud o. Beth sydd yn cael ei weithiau ydy, ffordd arall rown nawr, tasau rhywun yn rhoi compliment i chi, dwi'n ffindio bod lot o bobl hefyd ddim yn dweud diolch am y compliment, mwy fel, dydwch nawr bod rhywun yn dweud, na ti ffrog neis, Sian, dwi'n licio'r blows yna, mae dy fi ysbel. Yn hytrach na dweud diolch, mae dy fi ysbel. Dyn nhw'n cael cyflyru i wneud hynna, ddo, dyn ni mewn gwirionedd. A mae hynna'n agwedd arall falle, dangos rhywbeth am y person, yr hyder neu rhywbeth fel yna. Ond mae'n ffordd arall o ddweud diolch. Does dim byd yn bod ar ddeud diolch am compliment chwaith. Ond gallai jyst dod y pwynt arall, mae ngŵr i'n dod o Wlad Belg, ac oedd e'n rhyfeddu faint oedden ni deud diolch pan nath i ddod i fyw i'r wlad yma. Achos dydy e ddim mewn ieithoedd eraill, dwi'n cael ei ddefnyddio gymaint. So dwi'n meddwl, a hefyd, os ydych chi'n mynd i rhywle fel Efrog Newydd neu America, maen nhw'n dweud, have a nice day, a mae well gyda i rhywun byd y deud dim rhywbeth wrthai, ond oni bai bod e'n dod o'r galon. A wedyn, so mae well gyda i gael diolch o'r galon, neu dim diolch o gwbl. Diolch am eich barn ar y diolch. A un testyn bach yn gloi, gwenu yn neud i chi edrych a theimlo'n ifancach, odych chi cyntuno yn gyflym iawn? Well, bring it on, os di hyn yn wir. Maen nhw'n dweud, oedd yna rhywbeth nes i ddarllen, bod gwenu, bod rhywun hapus yn byw am 9 mlynedd yn fwy na rhywun sy'n isel ei ysbryd. A dwi'n meddwl beth oedd yn ddiddorol iawn hefyd oedd, hyd yn oed os di'n wen blastig, os mae'r ddelfryd yna, mae'r teimlad o roed gwen ar eich gwyneb chi yn neud chi deimlo'n hapus. Gwen gan y dair o'n chi, please, i orffen. Am bictiwr. Diolch yn fawr y dair ohonych chi am eich cwmni prynhafa. Cofiwch uchafbwyntiau wedi tri am 1/4 i 3 ddydd Sul yma. Iaethon ni'n dau mwynhewch y penwythnos. Ie, wir. Diolch, da bo.